Bon apremidi, nou bilten milye lazournen, nou vwar ki annan bilten apremidi. Konstriksyon lekol La Digue in konmanse, en proze ki depi lontan bann ansenyan e etidyan sa lekol pe espere. Annou aprezan vwar bilten an detay. Komisyon lanket lo leksplozyon ki ti arive le 7 Desanm 2023 kot lakonpannyen CCCL in konmans ekout bann temwen bomaten. Premye dimoun pour donn levidans ti Kathleena Govinden, reprezantan divizyon biro lanrezistreman. I ti konmans par retras listwar lakonpannyen CCCL ki ti ganny anrezistre pour premye fwa le 1 Oktob 1991. La, i dir ki lo konmansman, sa lakonpannyen ti pour gouvernman e apre ti ganny privatize an 1998. Madanm Govinden ti dir ki o konmansman ti annan trwa direkter ki'n sanze a plizyer repriz e i ti eksplike lekel bann direkter ki lo rikord depi 2022. For the annual return 2022, with the year end 31st December 2021, it states that Mr. Sunny Khan resigned with effect the 1st August 2022. There was Janina Batista Orr as director, and there was a Marlon Alistair Orr appointed with effect the 1st December 2021 as directors. And could you confirm or describe the directorship and shareholding structure of CCCL as at 7th December 2023? As per the return year 2023, with the year end 31st December 2022, the shareholders were Island Motors Company Limited, with held shares 1,199,999, and Mr. Sunny Khan, one share. And has the company registered office changed at any time, to the best of your knowledge? There's a registered office document being registered on the 24th February 2025 that states the company's registered office is M Taxes Pty Limited, room number 5, Deck House, Providence, Victoria, Mahé, with a postal address P.O. Box 109, Victoria, Mahé. Bokou progre in ganny fer depi ki premye blok pour konstriksyon nouvo lekol La Digue ti ganny poze le 18 Zen ziska ozordi. Batiman lekol segonder in fini ganny demoli e landrwa e preparasyon pe fer pour konmans fondasyon sa nouvo blok. Balizaz in ganny fer ant sit konstriksyon e lekol primer La Digue. I fer plizyer lannen depi ki bann ansenyan e etidyan lekol pe espere pour ganny en nouvo lekol e zot kontan pour vwar bann progre ki pe ganny fer. Me en keksoz ki bann ansenyan e etidyan lekol primer pa ti pe ekspekte, se sa kantite lespas ki ti pou reste zot pandan ki sa konstriksyon parmi lezot ki afekte zot sikolozikman. Akoz parfwa ou tann paran osi, parfwa ou tann bann pti konplent, which is normal, akoz zot anvi konnen ki pe arive, ki si zot zanfan i safe, et cetera, et cetera. E overwhelm, nou teachers i overwhelm, zot fatige en kantite, ki mon kapab konpran zot, being avek manrmay depi bomaten ziska 2h30 dan sa sitiasyon, i pa vreman fasil. Lo kote akademik, performans zanfan, akoz landrwa i pa conducive pour learning, e parey nou vwar i so, e sirtou la, sa lasesres i so, i vreman so isi, e anler nou war in bare, nou annan problenm fan, kot fan bann laklas pa marse, nou konnen nou lekol i vye, me vwala, i pou fer lefe lo moral zanfan osi. Parey sa dikton franse ki dir, il faut souffrir pour être belle. So, nou pe soufer pour en peryod letan. So, hopefully, nou konnen pour dir apre sa dele letan la, nou pou ganny nou en nouvo, en zoli lekol. Plis ki en trantenn fanmir Quatre Bornes Takamaka dan zanmirant laboutik Enjoy pou benefisye avek en nouvo semen pour ariv kot zot lakour. Sa i la ki Minister Lanvironnman ansanm avek bann lezot departman in zwenn ansanm pour konstri en rigol ki pou anmas delo ki desann lo gran semen. Se pa lwen avek laboutik Enjoy, Quatre Bornes Takamaka, ki en peron pou ganny konstri. Me avan fer sa, kontrakter pe kas later, bouz bann miter delo ek bin. En pe dan bafon, beton in deza konmans mete pour konmans en rigol. Zofisye prensipal pour adaptasyon klima, Jean-Claude Labrosse, i dir ki sa proze konstriksyon rigol i enn ki pou retir delo dan zanmirant legliz Takamaka ki desann dan semen kot bann laboutik. Msye Labrosse i dir ki konstriksyon sa rigol pou anmenn sa bann delo dan en larivyer trouve zis anba semen. I en proze ki nou ti'n planifye depi lontan, akoz nou ti anvi ki nou divert sa rigol ki pe koul anba, ki pe afekte de trwa propriyete. So nou'n plan li ansanm avek distrik Takamaka, ansanm avek SIA, e osi ansanm avek Land Transport. E dan sa proze, i pou annan en konponan dren, i pou annan en konponan step, savedir bann peron, e osi i pou annan en konponan kot nou pou bezwen avans sa miray obor semen en pti pe anndan pour ganny lespas pour konstri sa dren. Msye Labrosse i dir ki sa delo ki mont lo semen, letan lapli i tonbe, napa nanryen pour fer avek okenn larivyer. E letan nou pe get isi, nou vwar i annan en kantite miter delo, i annan sa supermarket osi, i annan en gro miray ros anler, bann lezot travay ki pou ganny fer from anler pour vin anba. I deza dan kontra ki SIA in angaze avek sa kontrakter ki i pou bouz sa bann miter delo, pou bouz li dan en lot landrwa. Nou remersi bann propriyeter ki nou'n kontakte, ki'n donn nou wayleave pour fasilit sa travay, ki zot in dakor pour ki nou bouz sa bann miter en pti pe lo zot later, e sa nou vreman apresye korperasyon ki nou'n gannyen. I pou annan en konponan osi ki nou bezwen koup semen, e ler sa konponan koup semen i pou ganny fer, e la nou pe demann osi korperasyon bann motoris pour ki korpere avek kontrakter, avek SIA, pour ki avek Land Transport, pour ki sa proze i kapab ganny realize. Sa proze pe kout gouvernman en sonm 1.4 milyon roupi. I ekspekte terminen dan 3 mwan, e letan i fini, bann rezidan pou ganny en nouvo peron ek en pon ki pou annan baraz sekirite. I swete ki zot fini a tan avan ki pei i rantre dan letan lapli. E Prezidan Dokter Patrick Herminie in anvoy en mesaz kondoleans pour Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, swivan lanmor son papa, ansyen Emir Qatar, Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani. Prezidan i dir ki se avek en gran regre ki in aprann son lanmor. Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ti mor yer a laz 74 an. Prezidan Herminie in anvoy mesaz senpati osi de lapar gouvernman e pep Seselwa pour lafanmir rwayal e pep Qatari. I dir ki Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ti en bon zanmi pour Sesel e ki nou pou toultan rapel e apresye son bonn volonte ki in toultan annan anver nou pei. Ebyen vwala, se avek nouvel an bref ki nou termin bilten milye lazournen. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.